Halo guys, kembali lagi di konten responden. Jadi kada usah banyak cakap di awal, langsung aja kita masuk ke videonya. Cekicrot. Kusebut kau si tampan dan si penyelam. Waduh. Langsung haruan di muntung. Pasti haruan bini gitu nah. Orang kayak gini cocok jadi tim SAR. Kalau gue kaget bang, kaget sumpah sambil ngekek ngeliat ekspresinya. Cair mat, cair. Omah, hei. Pasti nini ini jebolan TikTok jua pinanya bahari nah, pinggang sidin masih lamah. Waduh, mantap Mario dunia nyata. Waduh. Wah, serem mantap nah. Mario dunia nyata kon. Prank gun asing nah, mantap nah. Selamat Idul Fitri 1444 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Oh, paninian beladuman. Aduh. Oh, meledakannya. Momen di mana habis sholat Idul Fitri ketiduran. Pinanya pas malam takbiran ini nih belambur banget. Nanti bangunin gua ya. Oke bro. Dan dua-duanya tertidur. Semalaman gak tidur karena takbir di masjid. Jadi paginya ngantuk bet. Waduh. Sampai sekarang ini anak muda itu masih sujud syukur. Sujud syukur. Waduh. Persis cuci mata pas hari raya. Allah. Idaman paman parkir nih. Baru juga lebaran. Belum aja mudik tapi tempat kelahiran udah kelihatan. Omeh. Hek. Tatap ai kana panah, gubluk. Omah heh. Melacung. Lagi galau malah diganggu. Lebaran gue pulang. Lebaran gue balik tandain. Kirain ngagitin. Kita kira ngagitin kita, ternyata dia yang kaget. Beneran. Langsung beda alam. Wah. Napa lucu seorang. Pas diem gue juga ikut diem, anjing, ketawanya nular. Nonton sendiri, nonton bareng bestie. Beli kayu sama pakuyuk, buktinya sama aku. Liwar produk Bali ini ya. Dasar bangsatnya buhan asing nih prank. Akhirnya polisi berhasil mengamankan Wiro Sableng 212. Idaman abah mintuha nih. Kita putus, kenapa? Aku menemukan wanita yang lebih baik darimu, Linda. Tunggu, jadi kamu kenal dia? Tidak, itu hanya akun palsuku. Anjay. Bunyi orang menyalingar motor. Ini karimian burit nih. Kebanyakan makan nyiur beparut. Ah, rindepan nah. Keren nomor satu. Ah, aduh. Aduh. Ajungjang. Mantap banar. Abahnya pasti bangga banar nih. The best lah. Pokoknya perindapan soal komedi. Oh. Seketika semua menjadi malu.